mau itu aja es krim. Oh ya guys, jangan lupa like, comment, subscribe, sama hidupkan loncengnya ya guys, biar gak ketinggalan sama videoku selanjutnya. Story. Oke guys, jadi aku udah beli nih. Ini ya, baby ini coklat tasnya. Oke, yang pertama dulu. Oke guys, ini dulu aku makan es krim baby shark. Enaknya baunya guys, sekali baunya, sekali baunya. Yes, ini rasanya. Kalau aku skip ya guys, tadi aku belanja sama mamaku, disuruh belanja. Ya guys, maaf nggak punya lagi. Kalau kalian mau nggak? Tiga yang kedua, coklat tos. Terus guys, aku mau buang sampah nih. Skip kemudian, skip dulu buang sampah guys. Kalau sudah, nah ini gak bisa guys. Kalian mau? Digigit, gigit. Oke guys, aku makan dulu nih ya. Jangan lupa like, teman, subscribe, tekan loncengnya. Dan gak udah video selanjutnya, notifikasi jangan ada lagi video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe di bawah ini guys, di bawah ini. Kalau yang maunya klik aja namanya Takrimadi itu, baru kalian melihatlah semua videoku. Oke, baik, oke. Aku makan dulu ya guys. Makan enggak. Habis airnya. Tadi ambil air dulu ya. Karena diam.
kenyang. Kalau just gigi dulu. Nyam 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 di sini ya. Minum airnya. Minum air guys. Air loh. Aku tadi baru datang dari sekolah, langsung bus teman-teman. Yang merah itu dah hilang guys. Lagi dikit yang merah di atas itu, kalian lihat yang lagi dikit itu di atas merah itu aja nggak ngerti. Aku rasa udah 7:15. Pusing. Enak kali. Ini. Enggak. Kalian makan ini lagi Nah. Buang sampah lu. Hey, aku disuruh minum air. Biar nggak batuk lagi, biar nggak panas sama batuk pilek. Soalnya aku baru sembuh guys. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, share ke teman-teman yang lain. Komen juga kalau kalian mau apa-apa itu challenge misam yang gitu ya, aku akan berjanji kepada kalian. Yes, goodbye, thanks for watching.